O pnawn da, croeso eto i'r oedfa, pnawn mae dan ofal Emyr. Mae paned ar ôl roedfa, ac wedyn ystod yr wythnos mae gwyliau ysgol wedi dod i ben, ac felly mae gweithgareddau fel arfer, mae y cwrdd-gweddiau mewn Nos Fawrth, paned y sgwrs bore di Mercher, gyda bore coffi fan hyn, bore di Gwener, atgoffach eto, does dim clybiau i'r plant yr wythnos hon nag yn ystod y tymor sydd o'n blaenau ni. Nos Sadwrn y gyfarfod ymddiriedolwyr fan hyn, rhywbeth nes i ddim sôn am heno, yw di Sul nesaf, mae cyfarfod yn Heol Don. Felly bydd Gwydion yn trefnu y grŵp, mi'n siŵr, i gynnal yr oedfa yn Heol Don y Sul nesaf. Mae Caslen y Mis yn mynd ar waith Scripture Union, ac yna Sul nesaf, os dwi'n mynd, bydd Emyr yn arwen ni eto yn y ddwy oedfa di Sul. Ni'n cofio eto am Gwydion, mae yn yr Eglwys Efengyl yn Aberystwyth. Heno eto am Eirion yn arwen yr oedfa yn Peniel yn Maes Teg. Gadewch ni droi at yr arglwydd mewn gweddi. O Dduw, ni'n diolch i ti bod yr arglwydd Iesu Grist yn fyw. Bod gyda ni waredwr y bydd farw drosto ni, ond sydd hefyd wedi concro marwolaeth, wedi concro'r bedd, ac sydd wedi esgyn i'r nef ac nawr sy'n eistedd ar dy ddeheilawd di. O Dduw, ni'n diolch i ti, nid yn unig bod e'n gwaredwr ni'n fyw, ond bod e wedi danfon yr ysbryd, fel bod ni hefyd yn cael ein bywhau. Ac o Dduw, ni'n gweddio bydde ni'n profi gwaith wrth i ni daddoli di. Bydd na fun ar yr hyn i ni wneud, bod y gair ni'n ei glywed ac sy'n cael ei esbonio i ni. Byddai'n dod gyda argyhoeddiad. Byddai'n dod gyda awdurdod a gyda nerth. Ac arglwydd yn gweddio yn dy ras yn ei di ei newid ni fod yn debycach i'n gwaredwr a'n harglwydd. O Dduw, ni'n dymuno gweld fwy ohono fe. Felly arglwydd gwna'r gwaith na hyn o. Os gwyl di fod yn dda, ni'n gwybod mae o'n ti sy'n gallu wneud. Ac felly ni'n erfyn arna ti, dri garhau, i ateb ein gweddio ni. Ac i glodfori Crist yn ein plith, ei fwy ni. Amen. Yn ni barhau i addoli trwy ganu efo'n gilydd. Rhif 17 yn y llyfr yma. Clodforaf enw brenin ef. Mae ynddo ef bob digon. Digon o nerth i'm henaid gwan pan byddwyf dan drollodion ac ymlaen. Nawr ni sefyll i ganu.
Bore yma nath Rodri ein harwain ni I ddiwedd llyfr cyntaf Leak. A heno ni'n mynd I edrych ar ddechrau ei ail lyfr neu fel ni fel arfer yn cyfeirio ato fe llyfr yr Actau. Felly trowch gyda fi, os oes Beibl gyda chi, Actau, yr apostolion, mae'n aml yn cael ei alw. Falle mae enw gwell byddai Actau yr arglwydd Iesu Grist drwy ei apostolion a thrwy eraill. Felly llyfr yr Actau, pennod 1, ac ni'n mynd I ddarllen yr 11 adnod gyntaf. Dyma air Duw. Ysgrifennais y llyfr cyntaf, Theophilus, am yr holl bethau y dechreuodd Iesu ei gwneud a'i dysgu, hyd y dydd y cymerwyd ef I fyny. Wedi iddo roi gorchmynion trwy'r ysbryd glân i'r apostolion yr oedd wedi ei dewis. Dangosodd ei hun hefyd iddynt yn fyw wedi ei ddioddefaint drwy lawer o arwyddion sicr, gan fod yn weledig iddynt yn ystod 20 diwrnod a llefaru am deyrnas Dduw. A thrawedd gyda hwy gorchmynodd iddynt, beidio ag ymadael o Jerusalem, ond disgwyl am yr hyn a addawodd y tad. Fe glywsoch am hyn gen I fi, meddai, oherwydd a dŵr y bedyddiodd Ioan, ond fe'ch bedyddir chwi ar ysbryd glân ymhen ychydig ddyddiau. Felly wedi iddynt ddod ynghyd fe ofnasant iddo arglwydd. Ai dyma'r adeg rwy ti am adfer y deyrnas I Israel. Dywedodd yntau wrthynt, nid chwi sydd I wybod amseroedd neu brydiau mae'r tad wedi ei gosod o fewn ei awdurdod ef ei hun, ond fe dderbyniwch nerth wedi i'r ysbryd glân ddod arnoch. A byddwch yn dystion I mi yn Jerusalem ac yn holl Judea a Samaria a hyd eithaf y ddeiar. Wedi iddo ddweud hyn, a hwythau yn edrych, fe'i dyrchafwyd, a chipiodd cwmwl ef o'i golwg. Fel yr oeddent yn syllu tua'r nef ac yntau yn mynd, dyma ddau ŵr yn sefyll yn ei hymyl mewn dillad gwyn. A meddai'r rhain, wir Galilea, pam rydych yn sefyll yn edrych tua'r nef? Bydd yr Iesu hwn sydd wedi ei gymryd I fyny oddi wrthych i'r nef yn dod yn yr un modd ac y gwelsoch ef yn mynd i'r nef. Amen. Diolch I Dduw am ei air. Ni'n mynd I ganu nesaf o'r atodiad. Rhif 60. Iesu'n sôn fyna am yr ysbryd glân oedd yn mynd I gael ei roi. Yr ysbryd oedd wedi addo. Wrth gwrs cyflawnwyd hynny ar ddydd y Pentecost, ond ni'n mynd I ganu nawr rhif 60. Ysbryd glân a roddwyd I ni ar esgyniad Crist i'r nef. Cymer nawr o'i eiddo yntau a goleia ei wyneb ef. Ac ymlaen, o'n I sefyll I ganu.
Wel, gawn ni weddio efo'n gilydd. Nawn ni droi at Dduw mewn gweddi. O arglwydd ein Duw, i ni yn diolch i ti unwaith eto am y pethau ni wedi bod yn ei dathlu dros yr wythnosau diwethaf yma. Diolch i ti am gyfle i gofio ac i ddathlu y Pasg a cymaint yw dy gariad i ti ag ato ni. Fod yr arglwydd Iesu Grist wedi dod i'n plith ni mwyn roi ei fywyd yn ein lle ni. A diolch, diolch bod wedi atgyfodi a'i fod yn fyw yn awr. Ac i ni'n diolch i ti, fel i ni wedi darllen a wedi canu, fod yr arglwydd Iesu wedi esgyn yn ôl i'r nef. Yn wir fod wedi ei ddyrchafu yn ôl i'r nef. Wedi ei godi mewn gogoniad. Wedi ei ddyrchafu oherwydd bod e'n heiddi dychwelyd i'r orsedd. Ac arglwydd ein Duw, ni'n diolch i ti ar sail hynny fod yr arglwydd Iesu yn rhoi ei ysbryd glân i ni. A ni'n diolch felly i ni heno sydd yn credu. I ni heno sydd yng Nghrist. Ni'n diolch bod y Pasg ddim drosodd. Arglwydd, ni'n gwybod i lawer y pobl bod y Pasg wedi dod i ben. Ni'n gweld yn y siopau yr oie a'r siocled i gyd, a'r clearance, ac arglwydd pobl yn dod i ddiwedd y gwyliau, falle plant a phobl ifanc yn poeni am fynd nôl i'r ysgol, eraill yn poeni am fynd nôl i'r gwaith, a arglwydd, ni'n diolch i si felly wrth i ni wynebu'r pethau hyn. Wrth i ni wynebu ar tymor newydd, bod ni yn gwneud hynny gyda thi. Arglwydd, a dy fod ti yn mynd ar y blaen, a dy fod ti yn dod gyda ni, a fod ysbryd i yno ni, ac fod y Crist atgyfodedig gyda ni, ac yn gweddio troso ni. A arglwydd, ni'n gwybod beth bynnag a ddaw, dwyt ti ddim yn mynd i'n gadael ni. A ni'n meddwl am y geiriau hyfryd yna. Y geiriau'r arglwydd Iesu yw ddisgyblion ac yn wir i ni. Weler fi gyda chwi, hyd ddiwedd yr oes. Diolch am hyn. Ac arglwydd, ni'n gweddio bydd y geiriau hynny yn gysur i ni heno, ac arglwydd yn yr dyddiau a'r wythnosau nesaf yma. Arglwydd, beth bynnag i ni'n mynd i wynebu. Falle bod yna rai pethau ni'n disgwyl gwynebu. Ond arglwydd, yn sicr fydd yna bethau eraill anisgwyl. Pethau ni ddim yn gwybod amdanyn nhw eto, yn codi eu pennau nhw. Arglwydd, diolch dy fod ti yn ddigon. Ac fod gennym ni yn yr arglwydd Iesu Grist bob peth sydd ei angen. Da, ni'n gofyn felly am dy help di. Dy help di fel dy bobl, dy help di fel eglwys. Arglwydd, nertha ni, arwain ni, ro arweiniad a doethineb i ni ym mhob peth i ni'n ei wneud. Arglwydd, gwarchod ni. Gwarchod yr hyn sy'n cael ei ddysgu a'i bregethu yn yr eglwys hon. Gwarchod ein holl gweithgareddau a digwyddiadau ni. Gwarchod ni yn gorfforol, gwarchod ni yn ysbrydol, gwarchod ni rag ymosodiadau allanol neu mewnol, arglwydd. Castella o'n cwmpas ni. Dad, ni'n gweddio wneud i hefyd achub, arglwydd. Wneud i, achub rai sydd yma, achub rai sydd falle yn ymuno dros y we, achub rai i ni ddim wedi cwrdd â nhw eto, ond falle ddawn ni gysylltiad gyda nhw yn ystod yr wythnosau a'r misoedd
nesaf. Arglwydd o gweithio trwy dy ysbryd, arglwydd ychwanega at at dy eglwys di, adeilada dy eglwys di. Os gweli di fod yn dda, ni'n gweddio dros dy holl bobl di. Arglwydd yn meddwl am yr eglwys yn Aberystwyth yn resolfa yna, a maes teg, a arglwydd ar hyd a lled ein gwlad ni. O, arglwydd, gweithio. Gweithio, os gweli di fod yn dda. O da, ni'n dod felly ato ti. Ac falle bod yna bod math o amheuon a phryderon yn ein gwynebu ni ar hyn o bryd. O, arglwydd, tawela ein meddyliau a'n calonau ni. Arglwydd, nertha ni ym mhob ffordd i allu dy ddilyn di a dy blesio di. Arglwydd, helpa ni os i ni yn cyfeilior ni ar y foment, os ni'n crwydro, os oes yna rhyw bechod cudd yn ein bywyd ni, arglwydd, helpa ni i edyfarhau ac i droi oddi wrthi os gweli di fod yn dda. Dad, clyw ein gweddi ni felly. Rod y ysbryd yn awr o leini ar y gair, agor ein llygaid a'n clustia ni, arglwydd, i gael gweld a chlywed yr hyn sydd gen ti i'w ddweud wrtho ni. Amen bod ni'n gofyn yn enw ac yn heiddiant ar arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Ni'n mynd i ganu o'r llyfr Emynau nesaf. Rhif 52. O Dduw, ein nerth mewn oesoedd gynt, ein gobaith wyt o hyd, ein lloches rhag y stormus wynt a'n bythol gartref clyd. Nawn ni sefyll i ganu.
Y gair pwysig bore yma, fi'n credu bod fi'n iawn i ddweud hyn rod, oedd sicrwydd. Ac os chi eisiau gair pwysig heno, mae'n debyg neu'n gysylltiedig mewn ffordd, a'r gair yw digonolrwydd. Sufficiency, fod rhywbeth yn ddigon. Nawr falle, pan mi'n gweud y gair yna, digon, bod eich meddyliau chi'n mynd yn syth i'r ffaith, fi'n gwybod beth mae Emyr yn mynd i sôn, am bod Iesu yn ddigon. Ni'n canu'r Emyr enwog yn dyn ni, Iesu, rwy ti yn ddigon. Yn ei atgyfodiad, yn ei air, yn ei neges, yn yr addewid yna am yr ail ddyfodiad. Mae Iesu yn ddigon, a mae hynny'n hollol wir wrth gwrs. A mae eisiau ni weld hynny, dyna yw'r sylfaen. Os ych chi ddim yn Gristion heno yma, mae'n rhaid i chi weld hynny gyntaf, fod Iesu yn ddigon. Mae fe yw y peth mwyaf chi angen. Yr unig beth i chi angen. Chi angen yr maddeuant a'r bywyd sydd i'w gael yn yr arglwydd Iesu Grist. Hebddo fe chi ar goll. Gyda fe mae gennych chi bopeth. Ond, be fi eisiau meddwl am heno, rhywbeth chydig bach yn wahanol. Fi eisiau ni feddwl am yr digonolrwydd sydd yn yr arglwydd Iesu ar gyfer y gwaith mae wedi rhoi i ni i'w wneud. Hynny yw, ni ar ddechrau tymor newydd. Mae'r Pasg wedi bod a yr haf o'n blaen ni, mae'r wythnosau wrth gwrs yn mynd yn gyflym a falle bod dych chi ar lefel bersonol pob math o gynlluniau a pob math o bryderon a fel eglwys. Ni'n meddwl ymlaen nawr, beth sydd o'n blaen ni, beth yw'r cyfleon sydd yn mynd i fod i estyn allan ac i dystiolaethu a pa ymgyrchoedd falle sydd yn dod, pa wersylloedd sydd ar y gorwel. A ni'n edrych o gwmpas, fel ni'n aml yn gwneud ar ein dinas ni, ac yr ardal o'n cwmpas ni, ac yn wir ar ein gwlad ni, a ni'n meddwl, siwr ni'n mynd i wneud e? Siwr ni'n mynd i ymdopi? Be fi eisiau ni i weld heno yma, wrth i ni edrych ar y testyn yma gyda'n gilydd, yw fod gennym ni ddigon. Hynny, mae gennym ni bopeth sydd ei angen. Nawr ni'n gwybod bod hynny'n wir, wrth gwrs, achos mae ei waith yw e. Mes i awgrymu'n gynharach, nid actau'r apostolion yw'r rhain, ond actau yr arglwydd Iesu Grist. Mae Luc yn dweud, dyma nes i sgwennu yn y llyfr cyntaf am y pethau dechreuodd Iesu ei gwneud a'i dysgu. A beth sy'n digwydd yn actau yw y pethau mae Iesu'n parhau i wneud a dysgu ond trwy ei eglwys. Ond be fi eisiau gwneud felly yw edrych a tynnu allan 3 pheth yn y testyn yma sy'n dangos bod gyda ni ddigon. Digon ar gyfer y gwaith mae wedi rhoi i ni. Pwynt cyntaf. Mae gennym ni ddigon oherwydd comisiwn y mab. Beth yw'r gwaith sydd gyda ni wneud? Wel, mae'n gomisiwn. Mae'n gyfrifoldeb. Mae'n waith sydd yn cael ei roi ni gan y mab. A mae'n rhyw ffurf o'r comisiwn yma yn ymddangos yn yr efengylau i gyd. A mae'n drawiadol ar ddiwedd llyfr cyntaf Luc a fan hyn ar ddechrau ei ail lyfr, dyma un o'r pethau mae'n ailadrodd. Y pethau mae'n teimlo sy'n bwysig i Theophilus ac i ni wedyn i'w clywed. Mae'r arglwydd Iesu Grist yn ystod ei weinidogaeth ac yna ar ôl ei atgyfodiad cyn ei ddyrchafiad, mae yn pwysleisio i'w ddisgyblion mae dych chi waith i'w wneud.
Mae'r efengil yma, y newyddion da yma, fi wedi rhoi i chi a wedi rannu gyda chi, mae e nawr i gael ei gyhoeddi i'r holl fyd, i'r holl genhedloedd, ym mhob man. Dwi ddim yn syndod bod ni'n aml yn cyfeirio ato fe fel y comisiwn mawr. Achos mae'n waith mawr. Eisiau chi ddychmygu bod chi'n anfon plentyn i wneud job. A y gwaith chi'n rhoi iddyn nhw yw glanhau ei stafell. Okay? Ni gyd i gwneud hynny ar ryw bwynt. Fi'n siŵr cael ein hanfon neu anfon rhywun i glanhau ei stafell nhw. Ac ar ôl chydig bach, mae'r plentyn yn dod nôl a chi'n gofyn, ti wedi gwneud y gwaith? Wel, fi wedi clirio'r desg, fi wedi sortio'r desg. Okay. Good, da iawn. Dyw'r gwaith ddim wedi gorffen ddo, di? Nôl at ti. A felly nôl â nhw, a wedyn maen nhw'n ail yn ddangos cyn bo hira, ti wedi gorffen? Wel, fi wedi rhoi'r dillad brwnt yn y basged, a fi wedi rhoi'r dillad glan yn y drar neu hongin nhw lan lle maen nhw fod. Gwych. Mae mwy i'w wneud. So nôl â nhw, a wedyn ar ôl chydig bach, maen nhw'n ymddangos eto, ti wedi gorffen? Wel, fi wedi sortio'r llyfrau ar y silff. Gret. Ond wyt ti wedi gorffen, a siwr o fod ddim, achos mae'n waith mawr. Fan hyn, mae'r arglwydd Iesu yn rhoi y gwaith mwyaf i'w ddisgyblion yn dydy. Mae'n gwneud hynny ar sail yr awdurdod sydd ganddo fe. Fel y Meseia, fel mab Duw, fel yr un sydd wedi ennill iachawdwriaeth i'w bobl, fel yr un sydd wedi trechu marwolaeth a phechod, mae Iesu'n anfon ei ddisgyblion allan i greu disgyblion. Mae chydig o'r gwaith wedi digwydd yn barod. Maen nhw wedi bod o gwmpas Jerusalem, maen nhw wedi bod yn rhai o'r ardaloedd o'i gwmpas, ni wedi bod yn clywed am hynny yn Marc, ond di ni. Ond mae'n y fwy i'w wneud. Ac yn y blynyddoedd yn dilyn hyn, mae'r efengil wedi lledu bob math o lefydd, ond yw'r gwaith ddim wedi ei orffen. Nawr wrth i'r arglwydd Iesu anfon ei ddisgyblion allan, dwi ddim yn anfon nhw yn chwaglaw, ydy e? Na, mae wedi paratoi nhw. Dros 2 blynedd, mae'r apostolion, yr cylch mewnol yna o ddisgyblion wedi bod gyda fe. A mae yna eraill wrth gwrs wedi bod yno hefyd. A ni'n clywed yn dyn dros 40 diwrnod, dros 20 diwrnod, rhwng ei atgyfodiad a'r esgyniad, mae wedi bod gyda nhw. Yn llefaru am deyrnas Dduw. Yn hyfforddi nhw yn yr ysgrythyren, yn helpu nhw i ddeall ac i weld sut i ddarllen yr Hen Testament a i weld ynddyn nhw. Maen nhw wedi gweld a wedi clywed popeth oedd ei angen arnyn nhw, a nawr mae'n anfon nhw allan fel tystion. Maen nhw i ddechrau yn Jerusalem, yna Judea, Samaria, ac yna hyd eithaf y ddeiar. A dyna ni'n clywed amdano fe yn yr Actau yn dyfa. Maen nhw'n mynd i Damascus ac Antiochia ac i Gyprus a Philippi a Thessalonica ac Athen a Corinth ac Ephesus a Rhufain. Ac yna mae'r efengil yn lledu mhellach i Ethiopia ac i'r Aifft ac i India ac hyd yn oed diolch i Dduw yn cyrraedd Cymru fach yn y pen draw. Ac wel, mae'r un comisiwn yn cael ei roi i ni. Mae'r mab yn rhoi gwaith i'r eglwys i'w wneud. Ac ynddo fe ei hun, tas ni ddim yn gweud unrhyw beth arall, mae hynny'n ddigon. Mae'n ymadrodd yn Saesneg yn does. Pan mae rhywun efo awdurdod, when I say jump, you say, how high? Mae'r arglwydd yn anfon. A pan mae'r arglwydd yn dweud ewch,
yr unig cwestiwn dylsyn ni rili fod yn gofyn yw i le. Lle ti am i ni fynd, arglwydd? At bwy wyt ti am i ni fynd? Nawr, dyw pob un ohono ni wrth gwrs ddim yn cael ein galw i fod yn genhadwn, nac yn efengylwyr neu'n bregethwyr. Ond i ni gyd â gwaith, ac i ni gyd â rhan yn y gwaith yma, o estyn allan. Mae'n gwlad ni yn hun yn ddigon o faes cenhadol bellach. Ie, hyd yn oed yma yn ein dinas ni, mae yna bobl, llwythi o bobl, sydd heb eto glywed yr efengyl, sydd heb glywed llais yr arglwydd Iesu yn ei galw nhw trwy ei air, ac ie, hyd yn oed trwy ei weision. Mae gennych chi bwrpas. Mae gennym ni bwrpas mewn bywyd. Dyma yw ein cyfrifoldeb mawr ni. Dyma'r gwaith mawr mae di roi i'w eglwys, i'w bobl, ym mhob man, ym mhob oes, hyd ddiwedd amser. Ewch a gwnewch disgyblion. Byddwch yn dystion i mi yn Jerusalem ac yn holl Judea a Samaria a hyd eithaf y ddeiar. A mae hynny'n ddigon. Yn ddigon o reswm i ni i fynd. Nawr, mae hynny'n un peth. A mae'n un peth i ddweud, wel, dyma'r gwasg. Mae awdurdod Crist yn ein cymell ni, a mae'n ddigon bod ni jyst yn i fyddhau. Achos os ni'n onest, mae hynny'n swnio'n hynod o anodd, yn dydi? Yn wir, os ni yn onest, mae'n teimlo'n amhosib. Ni'n edrych ar gyflwr ein gwlad ni a'n byd ni. Ni'n meddwl falle am roi'r bobl ni'n nabod. Ac a mor galed maen nhw'n ymddangos i yr efengyl. Ni'n meddwl, sut ni'n gallu gwneud hyn? Fan hyn ni'n dod i'r ail bwynt. Mae gennym ni ddigon oherwydd cryfder yr ysbryd. Cryfder yr ysbryd. Chi'n gweld yn sgil yr atgyfodiad ac esgyniad yr arglwydd Iesu Grist, mae yna newid dramatic yn digwydd. Ni'n cael addewid ohono fe ar ddiwedd Luc a fan hyn ar ddechrau Actau. Bydd ni ddim yn gweld y cyflawniad tan yr ail bennod o'r Actau. Beth i ni'n clywed yw fod yr ysbryd glân, ysbryd Duw, trydydd person y Drindod Fendigaid, yn mynd i gael ei dywallt allan. A mae Iesu'n pwysleisio hyn yn dydi, wrth ei ddisgyblion e. Hynny yw, fi wedi rhoi popeth i chi angen mewn un ystyr, ond peidiwch mynd eto, arhoswch, achos chi dal ddim wedi derbyn yr ysbryd. A lle gynt yn yr Hen Testament, be ni'n gweld yw fod yr ysbryd glân yn dod ar weision Duw i gyflawni gwaith neu swyddogaeth neu cyfrifoldeb penodol. Ni'n clywed am, barnwyr a brenhinoedd a proffwydi ac offeiriad. Maen nhw yn cael ei eneinio ar ysbryd, ond mae Iesu'n gweud i chi nawr. Ac nid chi yn unig, ond yr eglwys i gyd. Ar ddydd Pentecost, i chi yn mynd i dderbyn yr ysbryd glân. Yn hen ac yn ifanc, yn gaeth neu'n rydd, yn wryw a benyw, pob un sy'n rhoi ei ffydd nhw yng Nghrist, maen nhw yn derbyn eu cyfran o'r ysbryd. Mae'r Duw holl a lluog, creawd o'r nefoedd a daear yn trigo yno ni.
Mae'r tad a'r mab yn cartrefi ynom ni trwy yr ysbryd glân. Mae Iesu'n cyfeirio ato fe fan hyn fel addewid y tad. Hynny yw, dyma mae'r tad wedi addo, wedi ei drefnu a'i gynllunio o'r cychwyn. Dyma oedd yn wir am yr arglwydd Iesu ei hun wrth gwrs. Ni wedi clywed eto am hynny yn Marc, y ffordd ar ddechrau ei weinidogaeth. Mae'r ysbryd yn disgyn arno ar ffurf colomen. A mae'r ysbryd yn y nawr oedd yn llenwi ac yn nerthu yr arglwydd Iesu Grist. Mae nawr yn mynd i dywall, mae'n mynd i gorlifo o Iesu ar yr eglwys. Nawr, wrth gwrs, mae yna sawl canlyniad i'r bedydd yma. Iesu'n dweud, oedd Ioan yn bedyddio efo dŵr, fi'n mynd i bedyddio efo'r ysbryd glân. Mae yna sawl canlyniad i hynny, ond am heno, y peth i fi eisiau ni nodi yw hyn. A'r ffordd mae'n cael ei gyflwyno'n bennaf yn hyn yw adnod 8, fe dderbyniwch nerth. Fe dderbyniwch nerth wedi i'r ysbryd glân ddod arnoch. Pam bod yr ysbryd yn cael ei roi? Beth yw pwrpas roi'r ysbryd? Wel eto, mae yna lot o atebion cywir i'r cwestiwn yna, ond fan hyn, y pwyslais yw fod e'n nerthu. Bydd lot o'ch chi'n gwybod mae'r gair fan hyn, nerth, gair greiddiol yw le ni'n cael y term dynamite. Hynny yw, dwnamis yw, ond dynamite. Mae'r gair yna jyst yn cyfleu pŵer, yn dydy? Rhywbeth grymus. Dyna'r nerth mae'n roi i'w bobl. Chwa, pa mae capten yn anfon milwyr, yn anfon y fyddin i faes y gad? Cyfrifoldeb y milwyr yw i fyddhau. Mae'r capten yn rhoi'r gorchymyn, yn rhoi'r comisiwn, ei gwaith nhw yw marcho. You've got your marching orders, ewch. Ond capten gwael iawn sy'n anfon ei filwyr heb yr hyn sydd ei angen. Heb y firepower. Mae Iesu'n gweud, dyna i chi mynd i dderbyn. Dyna i fi yn mynd i'w roi. Dyna mae'r tad wedi ei addo. Yr ysbryd glân. Nerth Duw ynoch chi. Eto fel glywon ni bore yma. Y nerth yna sydd yn gallu troi grŵp bach o gredinwyr petrus. Rai oedd wedi gwadu'r meistr, rai oedd wedi ffoi mwyn achub ei hun, rai oedd wedi cloi hunan mewn stafell oherwydd ei ofn nhw, rai oedd wedi rhoi lan a dechrau'r daith nôl i Emmaus. A mewn ychydig o wythnosau, yr un bobl ofnus a petrus yna, maen nhw nawr yn gryf, a maen nhw'n ddewr, a maen nhw'n ddoeth, a maen nhw'n barod i fentro popeth. Ie, ac yn wir i golli popeth dros eu harglwydd nhw. Chi'n gweld, mor galed yw'r gwaith yma, mae'r comisiwn yn un mawr. Mae'r ysbryd glân yn gryfach. Mae nerth Duw yn fwy nag unrhyw her i ni yn ei wynebu. Mae'n anodd i ni ddeall hynny. Mae'n anodd i ni gredu hynny. Pam? Achos fel pobl, i ni'n limited. Mae yna gyfyngiadau arno ni. Falle bod chi wedi gwneud o'r blaen, chi'n hyfforddi ar gyfer rhywbeth, chi'n treol gwella rhywbeth. O'n i weid redeg, chi'n hoffi redeg a chi'n treol redeg yn gyflymach neu redeg yn bellach a chi'n gweithio arni a chi yn gwella, chi yn mynd hyn a hyn yn gynt neu hyn a hyn yn bellach bob dydd, ond mae yna limit.
hyd yn oed i'r goreon yn y gemau Olympaidd. Mae yna rhyw lefel maen nhw'n cyrraedd a chi just ddim cweit yn gallu mynd yn bellach na hynny. Maen nhw'n cystadlu dros yr millimeters lleia yn y pen draw. A falle deith rhywun unwaith mewn cenhedlaeth sydd yn mynd chydig yn bellach. Mae'r Usain Bolt y byd yma. Ond hyd yn oed iddo fe. Mae yna gyfyngiadau. A nid i'r ysbryd. Nid i'r holl alluog. Nid i'r un sydd wedi dod â phob peth i fodolaeth a sydd yn cynnal y cwbl. A felly, heno, ac yn y dyddiau nesaf yma, pan i ni'n teimlo'n wan ac yn annigonol, wel, ydyn ni yn wan ac yn annigonol, ond mae wedi rhoi ei ysbryd i ni, am yr ysbryd yn gryf. A pan i ni'n edrych ar y caledwch o'n cwmpas ni a yr apathy neu'r gwrthwynebiad sydd i'r gwirionedd a ni'n wyndro, beth sy'n gallu symud hwnna, beth sy'n gallu newid hwnna? Wel, di ni ddim, ond mae yn gallu. A pan ni'n edrych ar yr adnoddau sydd gyda ni, a ni'n meddwl, ni'n grw ddigon bach, a dyna'r adeilad yma ddim beth i ni'n ei ddymuno ar hyn o bryd, a ni'n teimlo'n rwystredig. Wel, does dim byd yn mynd i rwystro'r arglwydd. Rhaid cyflawni yr hyn mae yn ei fwriadu. Mae cryfder yr ysbryd yn ddigon. Fan ni'n dod i'n pwynt ola ni. Mae gen i ni ddigon oherwydd cynllun y tad. Ni wedi clywed am comisiwn y mab, a ni wedi clywed am cryfder yr ysbryd, ond ni'n gweld hefyd yn y testyn yma cynllun y tad. Mae gan Dduw gynllun. Mae cymaint o hynny'n amlwg os ych chi'n darllen yr ysgrythur. Mae Duw mewn awdurdod, a mae yn reoli. Mae yn sofran. Mae yn ben llywydd. Mae yn holl alluog dros bob peth a phawb. A mae yna rai pethau yn y cynllun yma a'i ewyllus sydd wedi cael ei datguddio i ni. A ni'n gallu gafel yn y pethau hynny a chymryd cysur yn y pethau hynny. A ni wedi gweld rai ohonyn nhw fan hyn. Y ffaith fod y mab wedi dod. Wedi dod i ddioddau. A wedi dod i farw. Wedi dod i roi ei fywyd dros ei bobl ac yna atgyfhodi ac esgyn yn ôl i'r nefoedd. Oedd hynny'n rhan o gynllun Duw wedi ei ddatguddio i ni. A ddewyd yna i roi'r ysbryd. Oedd hwnna eto'n rhan o gynllun Duw fod yn mynd i drigo nid yn unig ymhlith ei bobl, ond yn ei bobl. A yr comisiwn yma i fynd allan i'r holl byd, oedd hwnna eto'n rhan o'i gynllun mae wedi cael ei ddatguddio trwy'r Hen Testament fod yna ddydd pan fydda'r cenhedloedd yn cael clywed ac yn cael dod ato fe. Mae hynny gyd yn rhan o ewyllus Duw sydd wedi ei ddatguddio i ni. Wrth gwrs, mae yna rannau o'r cynllun dyn ni ddim yn deall. Mae yna bethau dyn ni ddim yn ei gwybod. Oedd hynny'n wir am y disgyblion hefyd yn doedd. Maen nhw'n gofyn yn dyn nhw yn adnod 6. Arglwydd, a dyma'r adeg roi ti am adfer y deyrnas i Israel. Mae chydig bach o ddadle dros y cwestiwn yma. Ydy'r disgyblion yn gofyn rhywbeth twp? A maen nhw'n aml yn gofyn rhywbeth twp. Ydyn nhw wedi camddeall beth oedd natur teyrnas Dduw ac y math o deyrnas oedd Iesu yn mynd i ddod â fe? Neu, bod bach yn fwy caredig, o'n nhw wedi deall fod yr ysbryd yn gysylltiedig gyda teyrnas Dduw, a felly mae'r ffaith fod yr ysbryd yn mynd i gael ei dywallt yn golygu weld bod diwedd pethau yn agos.
I ni ddim yn gwybod, ond be bynnag yw'r union pwynt y cwestiwn, mae ateb Iesu iddyn nhw yn sefyll yr un fath, yn dydi, a mae'n sefyll i ni heno. Dwedodd yn tai wrthynt, nid chwi sydd i wybod amseroedd neu brydiau, mae'r tad wedi ei gosod o fewn ei awdurdod ef ei hun. Be mae Iesu'n dweud yw fod yna gynllun gan y tad. Mae yna rai pethau mae wedi datguddio. Mae yna rai pethau sy'n aros yn guddiedig. A mae gwybod hynny yn ddigon. O'n i'n cael yn atgoffa wrth baratoi o, mae pawb eisiau bod in the loop yn dyn ni. Falle arbennig plant, pan ni'n ifanc, ni ddim yn hoffi bod yna bethau'n digwydd, rhyw gynlluniau'n cael ei gwneud, a ni ddim yn cael gwybod am manylion, a mae plant, maen nhw efo'r clustiau mwy arbennig yn dyn nhw, achos mae rhywbeth yn cael ei drafod, be? Ydy o'n i'n neud y fi? A'n aml chi gorfod dweud, wel, dim ond y busnes di, paid ti poeni am hynny nawr, ti ddim angen gwybod. A ni'n balchder ni, falle bod ni ddim yn hoffi clywed hynny, ond dyna'r gwir fan hyn. Mae gan Dduw ei gynllun. Fe yw'r un sy'n mewn awdurdod. Mae di datguddio popeth sydd angen i ni wybod. Hynny yw, mae gennym ni ddigon. A felly nid ein lle ni yw hi i dreulio gormod o amser yn holi ac yn dyfalu ac yn poeni yn pennau am rai o'r pethau yma. Gael rhoi cwpl o enghreifftiau, falle posib o hyn. Un enghraifft amlwg yw beth sy'n mynd mlaen yn y dwyrain canol ar hyn o bryd. Mae'r cwestiwn yna, ai dyma'r adeg rwy ti am adfer y deyrnas i Israel, falle yn teimlo fel bach o hot potato. Beth sy'n mynd mlaen yn y dwyrain canol? Chi'n gweld pobl yn dich, maen nhw'n treulio, oriau yn trial dadansoddi, siwr mae'r pethau yma'n ffitio mewn gyda llyfr a datguddiad, ydy hwn yn cynrychioli hwn, a hwn yn symbol o hwn, Stop. Mae'n rai pethau ni jyst ddim yn gwybod, a ni ddim angen i gwybod nhw. Neu, dod o'r peth falle yn agosach at adre, mae'n lot o ffys i bod yn ddiweddar am yr adroddiad yna, yr quiet revival, yr diwygiad tawel yma. Lot o bobl di bod yn obeithiol, mae fel petai yr arglwydd yn gweithio mewn rhyw ffordd newydd, cyffroes, ac yna nawr mae'n ymddangos bod ychydig o'r ymchwil, neu rannau o'r ymchwil ddim di bod yn ddigon cywir, ydy hwnna'n golygu bod Duw ddim yn gweithio? Wel, does dim byd yn bod ar gofyn rai o'r cwestiwn yma, ac yn sicr does dim byd yn bod efo dymuno gweld Duw ar waith, ond ni ddim fod i treulio'n holl amser ni yn poeni ac yn meddwl am hynny, ni fod i wneud y gwaith. Mae'r disgyblion fan hyn, mae Iesu wedi gweud wrthyn nhw be maen nhw fod yn wneud. Mae wedi esgyn yn ôl i'r nefoedd, a lle maen nhw, wel mae bron a bod rhyw fath o caricature, rhyw cartoon bach, yn dweud, maen nhw jyst yn sefyll yna, jyst yn edrych lan. Ac eto chi gallu deall hynny, os rhywbeth arall mynd i ddigwydd, dyn nhw ddim eisiau gadael, dyn nhw ddim falle eisiau torri'r tawelwch, dyn nhw ddim eisiau troi ffwrdd o'r golwg olaf yna o yr arglwydd Iesu, ond mae'r ddau angel yma'n ymddangos iddyn nhw, a dwi wir gweld le, pam rydych yn sefyll yn edrych, be chi'n neud yma? Ffwrdd â chi. Bydd yr Iesu hwn sydd wedi gymryd i fyny oddi wrth i'ch i'r nef yn dod yn yr un modd gwelswch ef yn mynd i'r nef. Mae'n mynd i ddychwelyd fel hyn, achos mae di addo mae dyna sy'n mynd i ddigwydd yn y diwedd, ond chi ddim yn gwybod pryd mae hynny'n mynd i fod, so peidiwch stopo i sefyllian yma nawr. Mae yna waith i'w wneud. Mae di roi comisiwn, mae yn rhoi y cryfder, mae ganddo fe gynllun, ac hyd yn oed os ni ddim yn gwybod yr holl manylion, ni ddim angen i gwybod
mae gennyn ni ddigon. Ewch. Mwyn ei enw. Amen. Gan i weddio. Arglwydd yn Duw ni, yn diolch i ti am y pethau hyn. Diolch dy bod ti yn dy ras ac yn dy amynedd ac yn dy ostyngeidrwydd di yn ein galw ni i fod yn rhan o dy waith di. A Dad, ni'n gweddio henos os rhywun yma yn teimlo rhyw faich, rhyw alwad i dy wasanaethu di. Mewn rhyw ran o'r byd, neu rhyw ran o'r ddinas, neu rhyw ffordd arall Arglwydd o helpa ni. Helpa ni i ddirnad y wyllus di, os gweli di fod yn dda. Dad, ni'n diolch i ti am yr rodd rhyfeddol yna. Ohono ti dy hun yn yr ysbryd glân. Diolch fod yr nerth mae'r ysbryd yn ei roi yn ddi-ddiwedd ac yn ddi-derfyn. Bod yna ddim byd yn gallu rhwystro dy fwriadau da di. Dad, ni'n diolch i am dy gynllun di. Ac Arglwydd, mae yna bethau ni ddim yn gwybod, falle byddwn ni'n hoffi i gwybod. Arglwydd, cadwa ni rhag treulio amser di-werth ac ofer yn crafu'n pennau ac yn poeni am y pethau hyn. Arglwydd, helpa ni lynu wrth y pethau rwy ti wedi ei datguddio a wedi ei rhoi i ni yn dair. Arglwydd, helpa ni weld dy fod ti wedi rhoi digon. Pob peth sydd ei angen arno ni i wneud dy waith di. Arglwydd, helpa ni felly, helpa ni fynd. Ac Arglwydd, yn dy drygaredd a wneud i llwydd o'r gwaith. A rhoi cynheuaf bras i'n ymdrechion ni. Nid ein mwyn ni, Arglwydd, ond dy fwyn di. Mwyn dy enw mawr di. Amen. Ganon ni i orffen rhif 33 yn yr atodiad. Ni o'n paham fod gwrthrych mawl angylion yn rhoi ei fryd ar achub dynol ryw. Ac ymlaen, o'n i sefyll i ganu.
Ac yn awr bydded i ras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, aros gyda ni o'r awr hon ac hyd byth. Amen.